Մեր Յարուցեալ Փրկչին, Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով կ'ողջունենք իւրաքանչիւրդ Քրիստոսով, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, եւ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այս պահուան մէջ բոլորս մէկտեղուած ենք իր ներկայութեան մէջ։ Միեւնոյն ատեն կ'ուզենք ողջունել մեզի հետեւող Facebook-ով եւ YouTube-ով մեր սիրելի քոյրերուն եւ եղբայրներուն եւ ըսել. «Տէրը օրհնէ ձեզ, ողջոյն Տիրոջմէ»։ Եւ այս ողջոյնին մէջ, սիրելիներ, կայ նոյն իմաստը, որ Տէր Յիսուս փոխանցեց իր աշակերտներուն, երբ անոնք հաւաքուած էին, վախնալով, որ արդեօք ինչ է պատահածը Քրիստոսի յարութիւնէն վերջ։ Եւ երբ Յիսուս փակ տարածք կրցաւ մտնել առանց դուռ բանալու եւ ըսաւ. «Ողջոյն», այդ ողջոյնին մէջ կար խաղաղութիւն։ Թող այդ խաղաղութիւնը գործէ մեզմէ իւրաքանչիւրին մտքին, սրտին եւ հոգիին մէջ, որովհետեւ մենք այս պահուան մէջ կը գտնուինք ամենէ խաղաղ տեղը, Տիրոջ ներկայութեան մէջ ենք։ Այնպէս որ կողքդ նստող քրոջ եւ եղբօր ըսէ. «Ողջոյն, Քրիստոսի ողջոյնը քեզի, սիրելի քոյրս եւ եղբայրս»։ Ամէն։ Եկէք, սիրելիներ, յոտնկայս Տէրունական աղօթքով եւ «Քրիստոս ի մէջ մեր յայտնեցաւ» շարականով սկսինք մեր այսօրուայ պաշտամունքը։ Օրհնեալ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ամէն։ Հրամմեցէք։ Քրիստոս ի մէջ մեր յայտնեցաւ։ Ամէն անգամ, երբ կը հաւաքուինք Տիրոջ ներկայութեան մէջ, Տիրոջ անունով, Տէրը մեր մէջ ներկայ է։ Եւ առաւել, սիրելիներ, այս օրերը, յետ-յարութեան օրերը, մինչ քրիստոնեայ աշխարհը, ըսեմ, յիշատակեց մէկ օրով Քրիստոսի յարութիւնը, եւ այդ էջը գոցուեցաւ, մէկ հատ ալ եկող տարի Յարութեան տօնին կը յիշեն, բայց մենք ամէն անգամ երբ կը հաւաքուինք, փառք կու տանք, որ ունինք յարուցեալ Փրկիչ մը, փառք կու տանք, որ ունինք Փրկիչ մը, որ յաղթեց մահուան, եւ այսօր Քրիստոս յարութեան զօրութեամբ մեր մէջ կը յայտնուի։ Այսօր Քրիստոս յարութեան զօրութեամբը կը գործէ մեր կեանքին եւ մեր պաշտամունքին մէջը։ Անոր համար, սիրելիներ, այս օրը մեզի համար ուրախութեան օր է, ցնծութեան օր է, որովհետեւ մէկտեղուած ենք, որովհետեւ մեզի հետ կան Քրիստոսով սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Ես ընդհանրապէս Տիրոջ ներկայութեան մէջ հիւր բառը չեմ սիրեր գործածել, քանի որ այդպէս չէ։ Բոլորս կը ծառայենք մէկ Տիրոջ, բոլորս կը ծառայենք մէկ եկեղեցիի, որ Աստուծոյ եկեղեցին է։ Այսօր մեր մէջ ներկայ են Զուիցերիայէն եղբայր Պետիկ Նասանեանը, եւ երբ Պետիկ Նասանեան կ'ըսեմ, վստահ որ մեր երէց սերունդի միտքը Պետրոս եղբայր Նասանեանը կու գայ։ Ասիկա Պետրոս Ժունիորն է, Պետրոս եղբայր Նասանեանին թոռնիկը, ինչ որ երէց սերունդը կը յիշէ, Հալէպ կու գար, եղբայր Անտոն գլուխը կը շարժէ, Հալէպ կու գար, Վերժին քոյրը, այո, երէցները կը յիշեն, եւ արթնութեան ժողովներ կ'ընէր, փառք Աստուծոյ, որ այս աւանդը սերունդէ սերունդ կը փոխանցուի։ Եւ այսօր Նասանեան ընտանիքը մեր մէջ է, Ռեբեկա քոյրը, եւ իրենց հինգ զաւակներէն չորսը այստեղ են, ինչ որ գիտեմ, եւ առաւել իրենց ծնողքը, Լուտեր եղբայրը եւ Հռութ քոյրը։ Փառք կու տանք Տիրոջ այս ուրախ օրուան համար։ Եւ այս բոլորին հետ մէկտեղ, սիրելիներ, եթէ Տէրը մեր հաւաքի մէջ ներկայ չըլլայ, ի զուր է մեր հաւաքուիլը, ի զուր է մեր պաշտամունքը։ Մենք պարզապէս ժամանակ լեցուցած կ'ըլլանք։ Բայց Տիրոջ ներկայութիւնն է, որ կ'արժեւորէ այս հաւաքը։ Տիրոջ ներկայութիւնն է, որ մեզի այս վայրէն օրհնուած դուրս կ'արձակէ։ Եկէք, սիրելիներ, սկսինք մեր փառաբանութիւնը եւ ըսենք. այսօր ցնծութեան օր է, այսօր ուրախութեան օր է, եւ ամբողջ փառքն ու պատիւը միմիայն Հօր Աստուծոյ։ Ամէն։ Թող մեր շունչը եւ մեր մարմինները Տիրոջ հոգիով լեցուին, Տիրոջ հոգիով հրկիզուին, սիրելիներ, որպէսզի մեր ձայնը լսողները, մեր կեանքը տեսնողները, մեր վարմունքներուն նայողները կոչեն. սուրբ է բարձեալ։ Գոչեմ, որ սուրբ է մեր Տէրը։ Պիտի ընթերցեմ 92-րդ Սաղմոսը, փառաբանութեան երգ մը, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Բարի է գոհանալ Տէրոջմէն ու սաղմոս ըսել քու անուանդ, ով Բարձեալ։ Առտուները քու ողորմութիւնդ ու գիշերները քու հաւատարմութիւնդ պատմել։ 10 լար ունեցող նուագարանով ու տատրով եւ քնարի ձայնով։ Վասն զի դուն, ով Տէր, քու գործերովդ զիս ուրախացուցիր։ Քու ձեռքերուդ գործերովը պիտի ցնծամ։ Ով Տէր, որքան մեծ են քու գործերդ, շատ խորունկ են քու խորհուրդներդ։ Անմիտ մարդը ասիկա չիմանար ու յիմարը չի հասկնար, թէ ամբարիշտներուն խոտի պէս բուսնիլը ու բոլոր անօրէնութիւն գործողներուն ծաղկիլը իրենց յաւիտենական կորուստին կը տանի։ Բայց դուն, ով Տէր, յաւիտեան բարձր ես։ Բայց դուն, ով Տէր, յաւիտեան բարձր ես։ Տէրը անփոփոխ է, Տէրը անկրկնելի է, Տէրը աննման է, սիրելիներ։ Եւ Սաղմոս երգուին վերջին համարները կ'ըսէ. «Տիրոջը տանը մէջ տնկուածները մեր Աստուծոյն սրահներուն մէջ պիտի ծաղկին, ծերութեան ատեն ալ պտուղ պիտի տան, պարարտ ու կանաչ պիտի մնան, որպէսզի պատմեն թէ Տէրը ուղեղ է»։ Անոնք, որոնք Տիրոջը տանը մէջ կ'աճին, կը պատմեն եւ կը վկայեն, որ Տէրը ուղիղ է։ Անիկա է իմ վէմս ու անիրաւութիւն չկայ անոր քով։ Տէրը մեր բոլորին վէմն է եւ Տիրոջ քով, սիրելիներ, խտրութիւն չկայ, անիրաւութիւն չկայ։ Անիկա արդար Աստուած է։ Եկէք, սիրելիներ, այս երգը, որ, այս Սաղմոսը, որ երգի վերածուած է, ցնծութեամբ, ուրախութեամբ, հոգիով եւ ճշմարտութիւնով փառաբանենք մեր Աստուածը։ Եւ ըսենք. «Բարի է գոհանալ քեզմէ»։ Ամէն։ Ինչպէս չմեծարենք այս Աստուածը, ինչպէս չփառաբանենք այս հզօր Աստուծոյ անունը, երբ իւրաքանչիւրս, երբ անոր կանչեցինք, ինքը մեզի պատասխանեց, իւրաքանչիւրս զօրութեամբ եւ ուժով լեցուց, սիրելիներ։ Այնպէս որ կը մեծարեմ քեզ, ով Տէր, սաղմոս կ'երգեմ քեզ։ իւրաքանչիւրիս։ Իւրաքանչիւրիս արտայայտութիւնը, սիրելիներ, այդ մէկին փաստն է, որ Տիրոջ ողորմութիւնը, օրհնութիւնը վայելած ենք, կը վայելենք եւ պիտի վայելենք։ Շարունակենք գովերգել այս Տիրոջ անունը, շարունակենք մեծարել իր սուրբ եւ պատուական անունը, որովհետեւ միայն իրմով է իւրաքանչիւրիս փրկութիւնը, միակ իրմով է իւրաքանչիւրիս օրհնութիւնը եւ միակ իրմով է իւրաքանչիւրիս յաւիտենականութիւնը։ Ուրիշ ճամբայ չկայ, ուրիշ անուն չկայ։ Ազատ զգայ քոյրս, եղբայրս, եթէ ուզես ոտքի ելլել փառաբանութեան ատեն, կողքի քրոջդ, եղբօրդ մի նայիր, հանգիստ զգայ Տիրոջ ներկայութեան։ Տիրոջը փառքով ցուցանք մենք ուրախութեամբ։ Երբեք ամենակարողին, հաւատքով կը տեսնեմ դժուար պահուս մէջ բարին։ Եւ իր անձը Յիսուսի, հաւատքի աչքով կը տեսնեմ ինձ զօրութեամբ, զօրութեամբ, ան իմ առջեւս կը տեսնէ հաւատքով, հաւատքով, ուրախութեամբ կը աղաղակեմ, փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր, ուրախութեամբ կը աղաղակեմ, փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր։ Փառք ալէլուիա, փառք ալէլուիա, փառք ալէլուիա, փառք ալէլուիա։ Կը հռչակեմ Յիսուս թագաւորին կեանքիս մէջ։ Եւ իմ սիրտս Տէր Յիսուսին, գոհութեամբ վկայեմ, ծառայեմ եւ աղօթեմ։ Եւ իմ անձս Տէր Յիսուսին, ամբողջ իմ կեանքս, ալէլուիա։ Յիսուսով, Յիսուսով, զինք պիտի տեսնեմ եւ կանգնեմ։ Փառքերով, փառքերով, ուրախութեամբ կ'աղաղակեմ, փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր, ուրախութեամբ կ'աղաղակեմ, փառք քեզ Տէր, փառք քեզ Տէր։ Փառք ալէլուիա, փառք ալէլուիա, փառք ալէլուիա, փառք ալէլուիա։ Ամէն։ Փառք ըլլայ այն կենդանի հաւատքին, որ մեզմէ իւրաքանչիւրին մէջ կը գործէ։ Եւ ինչպէս երգին բառերը ըսաւ, հաւատքի աչքով կը տեսնեմ իմ Տէրս։ Իւրաքանչիւրիս կեանքի մէջի եղած նեղութիւնները, դժուարութիւնները, անլուծելի հարցերը այսօր հաւատքով հռչակէ եւ ըսէ. «Տիրոջ ձեռքն է ամէն բան»։ Տէրը կարող է այդ բոլորին լուծում արձակել։ Տէրը կարող է այդ բոլորը արմատախիլ ընել իմ կեանքէս։ Տէրը կարող է յարութիւն տալ այն բոլոր մեռած բաներուն, որ իմ կեանքիս մէջն է, որովհետեւ մեր Տէրը ճշմարիտ է, մեր Տէրը հզօր է, մեր Տէրը աննման է։ Խոնարհեցնենք մեր գլուխները, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, եւ մեր աղօթքով մեծարենք մեր Աստուածը, փառաբանենք իր անունը եւ իր առատ օրհնութիւնը եւ ողորմութիւնը խնդրենք այս պահուան վրայ։ Եւ պիտի խնդրեմ, որ Զեփիւռ քոյրը մեր բոլորին անունով աղօթք բարձրացնէ Աստուծոյ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Սքանչելի ես Տէր, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Այո, կը գոհանանք, կը գոհանանք քու անձիդ համար, կը գոհանանք, ով Տէր, որ դուն «Ես եմն ես, որ եմ»։ Տէր, կը գոհանանք, որ դուն ամէն ատեն մեր հետն ես, մեր մէջն ես, կը գոհանանք, որ դուն կենդանի ես, կը գոհանանք, որ քու գերեզմանդ պարապ է, Տէր, կը գոհանանք, որ դուն այսօր մեր մէջ ներկայ ես, կը լեցնես մեր հոգիները, կը լեցնես մեր աչքերը, որպէսզի քու օրէնքէդ հրաշքներ տեսնենք, ով Տէր, բաց մեր ականջները, որպէսզի լսենք քու խօսքդ եւ ատիկա մարմնանայ մեր անձին մէջ եւ պտուղ տայ, Տէր, 30, 60 եւ 100։ Խօսող եղբայրս ալ ձեռքերուդ մէջն է, ով Տէր, ինչ որ քեզմէ կ'առնէ, մեզի կու տայ եւ ատիկա կեանք կ'ըլլայ մեզի, Յիսուսի հզօր անունով։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Փառք ըլլայ Աստուծոյն, որ իւրաքանչիւրիս տուած է առանձնաշնորհումը գալու իր գահին առջեւ։ Բայց երբ պիտի ներկայանանք, սիրելիներ, Տիրոջ գահին առջեւ, պէտք է ճանչնանք իրեն։ Արդեօք որքանո՞վ ճանչցած ենք մեր Աստուածը։ Արդեօք ի՞նչ տպաւորութիւն ունինք իր մասին, ի՞նչ կը մտածենք իր մասին։ Այսօր երբ պիտի երթանք եւ մէկուն հետ հանդիպինք, կը մտածենք, որ արդեօք ինչպիսի մէկն է կամ ինչ առանձնաշնորհումներ ունի։ Այդ բոլորը մէկ կողմ, մեր Աստուծոյն առանձնաշնորհումները, սիրելիներ, այս պահուան մէջ, այս օրուան մէջ չենք կրնար սահմանափակել, որովհետեւ ինք աննման է, բայց ինքը բարի է, ինքը ողորմած է, ինքը գթառատ է, ինքը երկայնամիտ է, ինքը քաղցր է, ինքը սէր է, ինքը ամէն ինչ է։ Ալէլուիա։ իւրաքանչիւրին կեանքին վրան է, եւ այս ողորմած Տէրը այսօր իւրաքանչիւրիս կը հրաւիրէ իր ներկայութեան մէջ։ Իւրաքանչիւրիս կը հրաւիրէ յատուկ հանդիպման, իւրաքանչիւրիս կը հրաւիրէ, որովհետեւ ունի յատուկ խօսք մը, որ քու պէտքդ է, քու կարիքդ է, իմ կարիքս է։ Եւ փառք ըլլայ, որ ունինք այն առանձնաշնորհումը, որ Քրիստոսի արիւնով մաքրուած, թողութիւն խնդրած, մենք կրնանք մօտենալ շնորհաց գահին, կրնանք մտնել փառքով լեցուած Տիրոջ տաճարը։ Ալէլուիա, փառք ըլլայ քեզի, Տէր, որ այսօր ալ արտօնութիւնը տուիր մեզի մօտենալու քու շնորհաց գահիդ։ Փառք ըլլայ, ով Տէր, որ քու շնորհքդ եւ ողորմութիւնդ այսօր ալ մեզի հասաւ։ Եւ հիմա, սիրելիներ, պիտի խնդրեմ, որ աղօթքի հոգիով ունկնդրենք Ռեբեկա քրոջ եւ իւրաքանչիւրիս բերնով Տիրոջ կ'ըսէ. «Գալիս եմ քո ներկայութեան մէջ, գալիս եմ քեզի հետ հանդիպելու, ով Տէր»։ Աղօթքի հոգիով, նուիրուածութեամբ, սիրելիներ, հետեւինք այս երգին։ հրեշտակապետներուն հետ միասին մենք ալ կը խոնարհինք քու գահիդ առջեւ եւ կ'ըսենք. «Սուրբ ես, սուրբ ես, սուրբ ես Տէր զօրութեանց, երկինք եւ երկիր քու փառքովդ լեցուած է»։ Եւ այս պահուան մէջ, Տէր, այս վայրին վրայ, ով Տէր, քու փառքդ իջած է, քու փառքդ հանգչած է, Տէր։ Կը հաւատանք, Տէր, որ ներկայ ես քու հոգիովդ, ներկայ ես քու զօրութեամբդ, ներկայ ես քու ճշմարտութեամբդ։ Եւ այս պահուան մէջ, Տէր, մեր ակնկալութիւնը մեծ է, որովհետեւ խօսքը քուկդ է, Տէր, ճշմարտութիւնը քուկդ է, Տէր, սրբութիւնը քուկդ է, Տէր։ Եւ այս պահուան մէջ մենք կ'ուզենք քու ճշմարտութենէդ ճշմարտութիւն, քու զօրութենէդ զօրութիւն եւ քու սրբութենէդ սրբութիւն ճաշակել։ Կ'աղօթենք, Տէր, որ այս պահուան մէջ օրհնես, օծես մեր սիրելի եղբայրը, Տէր։ Այն խօսքը, Տէր, որ իր սրտին մէջն է, անիկա քուկդ է։ Եւ տուր, որ, ով Տէր, անիկա մենք լսենք, ով Տէր, որպէս քու հաւատարիմ ծառաներդ, որպէս այսօրուայ մեր պէտքը եւ կարիքը։ Աջ կողմը կեցիր մեր սիրելի եղբօր, լեզու եւ բերան եղիր, Տէր, եւ մեր ականջները բաց թող, ով Տէր, քու խօսքիդ եւ քու ճշմարտութեանդ։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։ Պահն է, սիրելիներ, որ լսենք Տիրոջ խօսքը։ Պետիկ եղբայր Հրամէ, բոլորը քոյրերդ, եղբայրներդ են, արեւմտահայերէն կը խօսին քեզի պէս, այնպէս որ հանգիստ զգա, եղբայր։ Hallelujah. Okay, no, okay, Բարեւ ձեզ, շատ ուրախ ենք Հայաստան ըլլալով, ընտանիքով եւ այս գիշեր միասին պաշտելու Տէր Յիսուսը։ Ամէն։ Yeah, Պետիկ Պետրոս, Լուտերին Հրուզի տղան, չորս զաւակներ, սա հինգերորդը այս ալ ձգեց Հայաստանը, եւ Դենմարք գնաց։ Եւ ինչպէս որ այս, oh, քանի հոգի այս առտու հոն էիք, քանի հոգի ներկային, no? Միանավոր, okay։ Եւ 1000, okay։ Այս առտու արդէն մէկ անգամ հայերէն քարոզեցի, աս երկրորդ անգամն է, բայց ինչպէս բացատրեցի այս առտու, տունը անշուշտ հայերէն խօսեցանք, մեծցանք մեր, բայց Կիպրոս դպրոց, անգլերէն դպրոց, յունարէն, ետքը վերջին, yeah, անգլիախօս community, միութեան։ Միութեան մէջ ենք եւ վերջին 16 տարիները Զուիցերիոյ մէջ, Զուիցերիոյ մէջ, Ժնեւի մէջ, որ աւելի ֆրանսախօս։ Բայց տարիներ առաջ անգամ, առաջին անգամ որ հայկական եկեղեցի պիտի քարոզէի, ֆրանսերէնով քարոզեցի, Ֆրանսայի մէջ։ Եւ այդ շատ գէշ զգացի։ Անգլերէն քարոզեցի, ֆրանսերէն թարգմանուեցաւ։ Անկէ ետք ըսի, որ նորէն եթէ մէկը հարցնէր ինծի հայկական եկեղեցի մէջ քարոզել, պէտք է հայերէնով քարոզեմ։ Ուրեմն, բայց, yeah, կ'ուզեմ այս առտու քիչ մը, այս առտուայ խօսակցութեան մասին քիչ մը կը խօսիմ, բայց անկէ զատ ուրիշ բան մը կ'ուզեմ այս գիշեր աւելի highlight։ Մենք ժամանակ ունենք, եղբայր։ Ժամանակ ունենք, ինշալլահ։ Աւելի նայինք Աստուծոյ խօսքի մէջ։ Ինչպէս որ Աւօ եղբայրը ըսաւ, անցեալ կիրակի Զատիկ տօնեց ամէն աշխարհը, մեծամասնութեան աշխարհը, քանի որ Կիպրոս, օրինակ, այսօր կը տօնեն։ Բայց ինչպէս որ Աւօ եղբայրը ըսաւ, Զատիկը մենք որ Յիսուսի գիտենք, ամէն օր Զատիկ է։ Քանի որ ամէն օր ունինք Յիսուս, որ յարութիւն առած է։ Բայց նոյն ատեն կարեւոր է Զատիկ տօնել, քանի որ ամէն տարի որ Զատիկ կը տօնենք, կը տօնենք ինչ ունենք ամէն օր։ Եթէ Զատիկ չի տօնենք, դէ ի՞նչ պիտի գիտնանք ինչ ունենք ամէն օր։ Եւ ես ասանկ կը մտածեմ, երկու օր առաջ Ռեբեկային տարեդարձն էր։ Ուրեմն, happy birthday, Ռեբեկա։ Չի ըսեմ քանի տարեկան է, բայց գալ տարի մեծ տարեկան կ'ըլլայ։ Եւ ուրեմն ուրբաթ օր, որ իր տարեդարձն էր, ապրիլ 10, մենք ընտանիքով, երբ որ մէկու տարեդարձն է, ժամանակ կ'առնենք, ամէն մէկս ընտանիքի մէջ կ'ըսենք ինչ կը հաւնինք, ինչ կը սիրենք ան անձին մասին։ Եւ նուէրներ կու տանք։ Եւ ամէն տարի, ամէն մէկը տարեդարձն ունի, չէ՞ մը։ Եւ ամէն օր որ տարեդարձն է, ձեւով մը, ասենք, աւելի կը appreciate, կը գնահատենք ինչ որ ունենք ամէն օր։ Եւ ինծի համար նոյնն է Զատիկի պատմութիւնն է, նոյնն է, մի քանի շաբաթ է, Pentecost, Հոգեգալուստը, եւ ամէն տօները, որ Աստուած տուած է, եւ որ ինչ տօն որ ունի, ձեւով մը կրնանք տեսնել ինչ Աստուած մեզի նուէր տուած է։ Ամէն։ Եւ կը մտածէի, որ ասիկա, որ տօն, party, ինչպէս կ'ըսեն, Միջոցառում։ Խրախճանում, յա, ուրախութիւն, ասիկա Աստուծոյ գաղափարն է։ Եւ երբ որ նայենք Սուրբ Գիրքին, սկսենք տես Ծննդոց առաջին գլուխը, որ Ծննդոց առաջին գլուխը, եւ որ Աստուած երկինքը, երկիրը կը ստեղծէ, կ'ըսէ, որ, պապա, ունիս թէ 14-րդ համարը կրնաս կարդալ, Ծննդոց 1:14 համար։ Եւ կ'ըսէ, Աստուած ինչ Աստուած ըսաւ. «Երկնքի ազատութեան մէջ լուսաւորներ թող ըլլան, որպէսզի ցորեկը գիշերէն զատեն եւ նշաններու, ատեններու եւ օրերու, տարիներուն համար ըլլան»։ Այո, չորրորդ օրը կը տեսնենք ինչպէս Աստուած արեւը, լուսինը, աստղերը, ինչու համար, տօներու համար եւ seasons, տարբեր եղանակներու համար։ So, կը տեսնենք, որ առաջին հիմա, այս վերջին մի քանի օրերը տեսանք լուրերուն մէջ, որ ամերիկացիները չորս հոգի ղրկեցին, լուսինը դարձան ետ եկան։ Եւ ուրախ ետ եկան, փառք Տէրոջ, մէկը չի մեռաւ։ Բայց կը տեսնենք, որ Աստուած ինքն է, որ ստեղծեց արեւ, լուսին եւ ապրիկ։ Եւ եթէ եբրայերէն կարդանք նէ, ան բառը, որ կը գործածուի կոր հոստեղ, մոէդ է եբրայերէնով, եւ աս բառը մոէդ տօն ըսել է կամ ժամադրութիւն առնել։ Ուրեմն, ամէն գիրքը պիտի կարդանք, բայց, օքէյ, յաջորդ գիրքը Ելիցի, Ելիցը, չէ՞, յաջորդ գիրքը, մէջ ինչ բառով, բայց Ելից 20 է, կարծեմ, որ 10 պատուիրանքները կան, չորրորդ պատուիրանքը ո՞ր մէկն է։ Պատուէ, ոչ, անիկա հինգերորդն է։ Չորրորդը շաբաթն է։ Շաբաթ օրը սուրբ պահէ։ Շաբաթ օրը ի՞նչ է։ Ամէն եօթերորդ օրը։ Ուրեմն ամէն եօթերորդ օրը Աստուած կ'ըսէ սուրբ պահէ, քանի որ ինքը ստեղծեց աշխարհը, երկինքը եօթ օրուայ մէջ։ Վեց օր աշխատեցաւ, եօթերորդ օրը հանգիստ ըրաւ։ Ուրեմն ըսաւ, որ կարեւոր է, որ շաբաթ օրը, եօթերորդ օրը սուրբ պահէք։ Ասիկա Ելից 20-րդ գլուխը, եւ ետ կը կարդանք նէ երրորդ գիրքը, Եղդացւոց, 20-րդ գիրքը, 20-րդ գլուխը, պապս սկսիր կարդանք առաջին համարէն։ Տէրը խօսեցաւ Մովսէսին ըսելով. «Խօսէ Իսրայէլի որդիներուն ու ըսէ անոնց. Տէրոջը տօները, որոնք դուք սուրբ ժողով պիտի կոչէք, հետեւեալներն են։ Վեց օր գործ կրնաք կատարել, բայց եօթներորդ օրը հանգստեան պահուի։ Բնաւ գործ մի գործէք, Տէրոջը շաբաթը պիտի ըլլայ ձեր բոլոր բնակութիւններուն մէջ»։ Շատ լաւ։ Շարունակենք նէ լման գլուխը, եօթը տարբեր տօներն է, որ Աստուած կու տայ իր ժողովուրդին։ Առաջինը Passover։ Մաղաճակերած։ Մաղաճակերած, որ այսօրուայ Զատիկն է։ Եւ անիկա առաջինն է, վերջինը, եօթերորդ տօնը, Tabernacles։ Ինչպէս կ'ըսեն Tabernacles-ը, որ բան կը շինես, tent, հա՞։ Տաղաւարած տօնը։ Տաղաւարած։ Եօթերորդը տաղաւարածն է։ Այո։ Եւ այս եօթը տօները տարուական տօներն են, եւ շաբաթ անգամը տօն կայ, անունը շաբաթն է։ Եւ անգլերէնով, չեմ գիտեր, հայերէնը ճիշդ նոյնն է, բայց Աստուած կ'ըսէ Մովսէսին. «Ասոնք իմ տօներս են»։ Այո։ Տէրոջը տօներն են։ Այո։ Հիմա այս տօները աշխարհի մէջ կ'ըսենք եբրայական տօներ կամ հրեաներուն տօները։ Մենք ունինք Ծնունդ, իրենք ունինք Հանուքա։ Մենք ունինք Զատիկ, իրենք ունինք Passover։ Passover։ Բայց Աստուած երբ որ Մովսէսին կու տայ աս թուականները, կ'ըսէ. «Ասիկա իմ թուականներս են, ասիկա իմ տօներս են ձեր հետը»։ Եւ ինչու կարեւոր է ասիկա։ Քանի որ, ինչպէս որ ըսի, տօնը ժամադրութիւնն է։ Ինչպէս որ, օրինակ, ճամբան կը խօսէինք, որ աղջիկս կրնայ ըլլալ ատամնաբոյժի պիտի երթամ, ծնողքս լաւ ատամնաբոյժ ունի եղեր հոս Հայաստան։ Ատամնաբոյժին չես կրնար պարզ երթալ, պէտք է նախ հեռաձայն ընել եւ նայել երբ ժամանակ ունի։ Եւ ժամադրութիւն կու տայ, կը գրես, որ չի կորսնցնես այն ժամադրութիւնը։ Աստուած կ'ըսէ, որ ես ժամադրութիւն կ'առնեմ, որ իմ ժողովուրդիս հետ։ Ես կ'ուզեմ ձեր հետը ժամանակ անցնել։ Եւ ամէն մէկ եօթը տօները որ կան, տարբեր բան մը կը սորվինք Աստուծոյ մասին։ Առաջինը Passover, շատ դժուար է հայերէնով ըսել, Փառախճակերած, Փառախճակերած պատմութիւնն է, ինչպէս Աստուած իր ժողովուրդը Եգիպտոսէն դուրս հանեց։ Դուրս հանեց։ Պասեքի տօնն է, Պասեքը, Պասեք։ Պասեք, Պասեք, այո, Պասեք աւելի դիւրին է, անիկա հայաստանական հայերէնով է, Պասեք, չէ՞։ Պասեք, այո։ Եւ ամէն տարի Պասեքը, որ պիտի տօն ընեն, կը յիշեն, ինչպէս Աստուած 10 տարբեր պատիժներ բերաւ Եգիպտոսի վրայ, վերջին պատիժը, հրեշտակը, որ եկաւ եւ ամենէն մեծ անդրանիկ զաւակները մեռան անոնք, բացի անոնք, որ արիւն ունէին, ոչխարին արիւն ունէին։ Ամէն։ Եւ կարեւոր էր, որ ամէն տարի յիշեն, ամէն տարի յիշեն այս պատմութիւնը։ Ինչո՞ւ համար։ Եթէ մոռնանք Աստուած ինչ ըրաւ, կը մոռնանք Աստուած ինչ կ'ուզէ ընել այսօր։ Եթէ յիշենք Աստուած ինչ ըրաւ, պատրաստ ենք ընել Աստուծոյ հետ ինչ կ'ուզէ ընել այսօր եւ յաջորդ օրը։ Ամէն, ամէն։ Հիմա, երբ որ Յիսուս եկաւ այս աշխարհի վրայ, առաջին դժուարութիւնը, որ ունեցաւ փարիսեցիներուն հետ, շաբաթին համար էր։ Քանի որ Յիսուս շաբաթ օրը կը բժշկէր։ Եւ անոնք, որ փարիսեցիները, religious leaders, կրօնականները, կ'ըսէին, որ no, ասիկա գործ է, իրաւունք չունիս գործելու շաբաթ օրը, ուրիշ օր կրնաս գործել, այսօր գործ մի ըներ, բայց Յիսուս իրեն համար կարեւոր է բժշկել շաբաթ օրը։ Ինչո՞ւ համար։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ շաբաթ օրը Աստուած ըսաւ, որ ասիկա հանգիստ օր է։ Եբրայերէնով շաբաթ շալոմ կ'ըսեն, այսինքն խաղաղութիւն։ Եւ խաղաղութիւնը մարմնին համար ըսել է հիւանդութիւն չի կայ։ Խաղաղութիւն ըսել է Աստուծոյ իշխանութիւնը կայ։ Մեր աշխարհի մէջ խաղաղութիւն ըսել է կռիւ չի կայ։ No, բայց Սուրբ Գիրքի մէջ խաղաղութիւնը միայն կռիւին պակասը չէ, Աստուծոյ ներկայութիւնն է։ Ամէն, հալելույա։ Ուրեմն Յիսուս, եւ անգամ մը նայեցայ, որ հինգ տարբեր տեղեր Յիսուս հրաշք ըրաւ, Յիսուս բժշկեց շաբաթ օրը։ Եւ ամէն ան հինգը, օքէյ, առաջինը Պետրոսին ղայմաման էր։ Բայց Պետրոսին ղայմաման բան չէր, public չէր, այո, աւելի պարզ էր։ Հաւանաբար Պետրոսը ուրախ էր։ Ուրեմն, anyway, բայց միւս հինգը սինագոգի մէջ, միւս հինգը բաց տեղեր եղան։ Եւ ամէն մարդ տեսաւ, ամէն մարդ լսեց։ Եւ երբ որ կը նայինք ան հինգ տարբեր անձիկը, որ բժշկուեցան շաբաթ օրը, մէկ հատը 8 տարի է ձեռքը բան էր, անդամալոյծ, մէկ հատը 18 տարի է, մէկը 37 տարի, մէկը կուռ ծնած էր։ Եւ մէկ հատ ուրիշ կայ, բայց ամէն մէկը տասներով տարիներով հիւանդ էին։ Urgent չէր, urgent ինչպէս կ'ըսես։ Ստիպողական չէր։ Ստիպողական չէր, բան մը չէր, որ Յիսուս չընէր նէ մէկը պիտի մեռնի։ Urgence չէր, ֆրանսերէն urgence կ'ըսեն։ Անհրաժեշտ չէր։ Անհրաժեշտ չէր։ Ես ըլլայի նէ Յիսուսին տեղը, կ'ըսէի, որ Յիսուս, մէկ օր եւս սպասէ։ Ինչո՞ւ համար թաշխանա կ'ընես քո, դժուարութիւն կ'ընես քո, քեզի կ'ուզեն որ մեռցնել։ Կիրակի օրը սկսէ բժշկել, մենք որ քեզի պիտի հաւատանք, արդէն կիրակի օրը քեզի պիտի պաշտենք, ամէն մարդ ուրախ թող ըլլայ։ Ինչո՞ւ համար Յիսուս շաբաթ օր կը բժշկէ քո։ Քանի որ Ծննդոց առաջին գլուխը, Աստուած ինքը ժամանակներ տուած է, որ իր ժողովուրդին հետ հանդիպի։ Իր ժողովուրդին հանդիպի։ Եւ որ իր ժողովուրդին հետ կը հանդիպի, Աստուած լուռ չի կենար։ Աստուած ետեւը չէ, Աստուած ինքը Աստուած է։ Ամէն։ Ինքը իշխան է, եւ Յիսուս ըսաւ. «Իմ Հայրս կ'աշխատի կոր, ես պիտի աշխատիմ։ Ամէն։ Ես եկած եմ, որ բարի լուր բերեմ»։ Ամէն։ Եւ բարի լուրը միայն երկնքի համար չէ, բարի լուրը այսօր հոս է։ Յիսուս ըսաւ, որ եկայ, որ ես Աստուծոյ թագաւորութիւնը ըսեմ, որ հոս է։ Ամէն։ Եւ որ ուր որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը կայ, սատանային իշխանութիւնը չի կայ։ Ամէն, հալելույա։ Յիսուս եկաւ որպէս լոյս, որպէսզի մթութիւնը երթայ։ Ամէն։ Եւ գիտէք, լոյսին եւ մութին, մութ կ'ըսենք, խաւար, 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 խաւարը եւ լոյսը մեծ կռիւ չի կայ։ Ըսենք որ ամէն լոյսերը մարենք հիմա, խաւար կ'ըլլայ հոստեղ, չէ՞ մը։ Հազիւ ասանկ մէկ հատ վառենք, գնաց։ Բան չէ ասանկ, կամաց, կամաց չէ, նո, լման, փու, կ'երթայ, խաւարութիւն չկայ։ So Յիսուս եկաւ, որ ըսէ Աստուծոյ թագաւորութիւնը եկաւ, բայց ամէն տարբեր տօները որ կան, մեզի կը սորվեցնեն, մեզի, մենք երբ որ կը յիշենք, կը տեսնենք, որ Աստուած սկսաւ ամէն ինչ Ծննդոցի մէջ, եւ Աստուած ամէն ինչ պիտի ոչ միայն վերջացնէ, պիտի ամբողջացնէ։ Ամբողջացնէ։ Եւ մենք այսօր հոս ենք, կը յիշենք Աստուած ինչ ըրաւ, կը տեսնենք ինչ պիտի ընէ, եւ կ'ըսենք այսօր հոս ենք եւ դէպի ան կողմ երթանք կոր։ Ամէն։ Հալելույա։ Ամէն։ Okay, ասիկա introduction-ն է։ Ասիկա է։ Նախաբան։ Ուրեմն, ի՞նչ օրերու մէջ կ'ապրինք կոր այսօր։ Այս առտու քիչ մը խօսեցայ, ինչպէս որ մենք երբ որ կիրակի, երբ որ Զատիկ է, ուրբաթ օր, գաւառ ուրբաթ, Աւագ ուրբաթ, որ Յիսուս խաչուեցաւ, Յիսուս չարչարուեցաւ, Յիսուս մեռաւ։ Շաբաթ օր լուր է, կիրակի օր կ'ըսենք, օ, գերեզմանը պարապ է, ուրախ լուր, յաղթութիւն առաւ Յիսուս, եւ երեք օրուայ մէջ ձեւով մը խորհինք որ ամէն ինչ վերջացաւ։ Բայց երբ որ մենք կարդանք մեր Սուրբ Գիրքերը, կը տեսնենք որ առաջին աշակերտները, երբ որ լսեցին որ գերեզմանը պարապ է, ուրախ լուր չէր իրենց համար անիկա։ Մարիամը որ եկաւ, տեսաւ որ գերեզմանը պարապ է, մէկ կտոր վազեց Պետրոսին, Յովհաննէսին, ըսաւ որ մէկը Յիսուսը գողցաւ, մարմինը հոն չէ։ Եւ ձեւով մը Մարիամը կը նախընտրէր մեռած Յիսուս, քան թէ Յիսուս մը որ գողցուած է, կամ մարմինը հոն չէ, եւ կու լար, եւ կը տեսնենք որ ան Մարիամ կեցաւ գերեզմանին քով, եւ Յիսուս եկաւ եւ ըսաւ. «Որո՞ւն կը փնտռես»։ Եւ ինչպէս ուրախութիւն եկաւ Մարիամին։ Եւ կը կարդանք Պապունիսն է Գործք Առաքելոց առաջին գլուխը, անիկա կարդանք, ինչպէս այս օրերը, քանի որ, okay, երբ որ կը կարդանք Հին Կտակարանի մէջ, երրորդ գլխու մէջ, որ շատ դժուար է, Եղդացւոց, կը սկսի առաջին տօնը շաբաթն է, ետքը կը սկսի տարեկան տօները, առաջինը Փեսախ, Փասախ, ետքը ութ օր նոյն ատեն կայ հաց առանց խմորի, ետքը first fruit, առաջին պտուղը, երեխաների պտուղը, եւ ետքը կ'ըսէ 50 օր պիտի հաշուէք մինչեւ յաջորդ տօնը։ Ուրեմն, աս օրերը, օրեր են որ կը հաշուենք կոր։ Քանի 50 օր վերջ Հոգեգալուստ է մեր, բայց Հին Կտակարանի մէջ իրենք, այն ատեն էր որ Աստուած օրէնքը տուաւ։ Հրեաները անիկա կը տօնեն, որ Աստուած Մովսէսին 10 commandment-ները, 10 պատուիրանքները, օրէնքը տուաւ, բայց մենք կը տեսնենք ինչպէս Նոր Կտակարանին մէջ յարութենէն վերջ, 50 օր վերջ Սուրբ Հոգին եկաւ։ Բայց կարդանք Գործք Առաքելոց առաջին գլխուն մէջ, որ Յիսուս յարութիւն առնելէն վերջ ժամանակ կ'անցնէ իր աշակերտներուն հետ։ Կարդա, պապա, հաճիս, առաջին։ Առաջին համարէն։ Այո։ Առաջին պատմութիւնը ըրի, ով Թէոփիլոս, այն ամէն բաներուն վրայ, որոնք Յիսուս սկսաւ ընել եւ սորվեցնել, մինչեւ այն օրը, երբ Սուրբ Հոգիի միջոցաւ պատուէր տուաւ իր ընտրած առաքեալներուն ու համբարձաւ, որոնց ինքզինք ցուցուց կենդանի իր չարչարանքէն յետոյ, շատ ապացոյցներով, 40 օրուան մէջ անոնց երեւնալով, Աստուծոյ թագաւորութեան վրայ խօսելով։ Անոնց հետ մէկտեղ գտնուած կամ հաց կերած ատենը, ապսպրեց անոնց, որ Երուսաղէմէն մէջ չհեռանան, հապա սպասեն Հօրը խոստմունքին, որ ըսաւ. «Ինձմէ լսեցիք, վասն զի իրաւ Յովհաննէս ջրով մկրտեց, բայց դուք շատ օրեր չանցած Սուրբ Հոգիով պիտի մկրտուիք»։ Ամէն։ Ամէն, հալելույա։ Ամէն։ Հոն կենանք, եթէ կրնայ ժամանակը լար, կը շարունակենք։ Բայց կը տեսնենք, որ հոս կ'ըսէ Յիսուս 40 օր իր աշակերտներուն հետ անցուց։ Եւ 40 օր կ'երթար, կու գար։ Կարդանք աւետարաններուն մէջ, որ դուռը չի զարկաւ, ասանսորը չառաւ, մէկ կտոր հոն եղաւ, ուրիշ տեղ գնաց, կամ Յիսուս յարութիւն առած էր, իր յարութեան մարմինով կ'երթար, կու գար։ Հալելույա։ Նոյն ատեն առաջին անգամ եկաւ նէ վախցան, ըսաւ, բան մը տուէք որ ուտեմ»։ Ինչո՞ւ համար, անօթի էր։ Չեմ խորհիր, բայց ցցուց որ յարութեան մարմինը իրական է, քանի որ կ'ուտէ կոր, ճաշ կ'ուտէ կոր։ Եւ նոյն ատեն ըսաւ. «Եկէք դպչէք ինծի», մարմին ունի, յարութեան մարմինը ունի։ Բայց կը տեսնենք որ 40 օր ասանկ կ'երթայ կու գայ, կ'երթայ կու գայ, եւ անգամ մը հարցուցի, ասանկ աղօթէի որ ինչո՞ւ համար 40 օր։ Ինչո՞ւ ոչ միայն 3 օր, 7 օր, մէկ շաբաթ, 3 ամիս, գիտես, ինչո՞ւ 40 օր։ Եւ միտքս եկաւ որ 40 օրը, երբ որ Յիսուս սկսաւ իր գործը, ծառայութիւնը, առաջին բանը որ եղաւ, մկրտուեցաւ, ետքը Սուրբ Հոգին իրեն 40 օր անապատ տարաւ։ Եւ տեսաւ որ աս 40 օրը որ Յիսուս կ'անցնէ որ իր աշակերտներուն հետ, ձեւով մը ան առաջին 40 օրուայ հետ կապ ունի, բայց տարբեր է։ Ինչո՞ւ տարբեր է։ Երկու տարբեր պատճառներ։ Առաջին, 40 օր անապատի մէջ Յիսուս չի կերաւ։ Ծոմ կը պահէր, աս 40 օրը կը տեսնենք Յիսուս կ'ուտէ կոր, փառք Տէրոջ։ Բայց երկրորդ աւելի կարեւորը, կը տեսնենք որ առաջին 40 օրը որ Յիսուս անցաւ անապատի մէջ, Սատանան կը փորձէր իրեն գայթակղեցնել։ Գայթակղեցնել, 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 բայց Յիսուս մեղք չի գործեց։ Եւ ես կը հաւատամ որ ան 40 օրը որ Յիսուս իր աշակերտներուն հետ կ'անցնէ յարութիւնէն վերջ, կը պատրաստէ որ իր աշակերտները կարենան յաղթական կեանք ապրիլ։ Յաղթական կեանք ապրիլ։ Եւ կը տեսնէ ինչպէս որ Յիսուս ինքը գայթակղութեան տեղ չի տուաւ, կը պատրաստէ որ ինծի եւ քեզի որ կարենանք յաղթական կեանքեր ապրիլ Յիսուսի հետ։ Ամէն։ Եւ կ'ըսենք, կարդաց ինչպէս պապաս որ Յիսուս 40 օր իրենց կը սորվեցնէր որ Աստուծոյ թագաւորութեան մասին։ Աստուծոյ թագաւորութեան մասին։ Եւ հետաքրքրական է, քանի որ երբ որ կարդանք տարբեր աւետարաններու մէջ Յիսուսի 40 օրը որ անապատի մէջ էր, կը տեսնենք երեք տարբեր գայթակղութիւններ, երեք տարբեր temptation, փորձութիւններ, փորձութիւններ։ Ո՞վ կը յիշէ ինչ է ամէն մէկը։ Առաջինը՝ հացը։ Սատանան եկաւ ըսաւ որ եթէ Աստուծոյ որդին ես, խօսէ աս քարերը հաց թող ըլլան։ Okay, երկրորդը, երրորդը, քանի որ տարբեր են Ղուկաս եւ Մատթէոսին մէջ, բայց Աշտարակին վրան հանէ։ Ըսենք աշտարակին վրայ։ Աշտարակին ամենէ վերը հանեց, ըսաւ որ եթէ Աստուծոյ որդին ես, ցատկէ, քանի որ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ որ հրեշտակները քեզի պիտի բռնեն որ ոտքը տեղ մը չի զարնես։ Քանի որ Յիսուս առաջին անգամ երբ որ առաջին յաղթութեան մէջ, առաջին փորձութեան մէջ Աստուծոյ խօսքը գործածեց։ Ըսաւ որ մարդ միայն հացով չի ապրիր, բայց ամէն խօսք որ Աստուած կու տայ։ Հիմա ուրեմն Սատանան ինքը հաւան կը բերէ որ Յիսուսին, ցատկէ, քանի որ գրուած է։ Բայց Յիսուս կ'ըսէ, no, Աստուծոյ պիտի չի փորձես։ Եւ երրորդ փորձութիւնը ըսաւ, աս ամէն աշխարհները, ամէն թագաւորութիւնները քեզի կու տամ, եկուր ինծի խոնարհիր, ինծի պաշտէ, ինծի պաշտէ, աս ամէն բանալիները քեզի կու տամ, authority, ամէն իշխանութիւնը կու տամ աս աշխարհի վրայ։ Okay, աս երեք փորձութիւնները, բայց Յիսուս ամէն ատեն ոչ, ոչ, ոչ ըսաւ։ Ի վերջոյ ըսաւ, ետեւս եկէք։ Բայց երբ որ կը կարդանք Գործք Առաքելոցի մէջ, կը տեսնենք որ աս յաղթութեան Յիսուսը ամէն մէկ փորձութեաններուն աւելիով յաղթեց։ Հալելույա։ Աւելիով։ Ինչո՞ւ, ինչպէս սկսենք, երբ որ Սատանան ըսաւ, ինծի խոնարհիր, ես քեզի իշխանութիւն աս աշխարհին վրայ, կը կարդանք Մատթէոս 28-րդ գլխուն մէջ, որ Յիսուս կ'ըսէ, ամէն իշխանութիւն աս աշխարհ եւ երկինքի մէջ։ Սատանան միայն աշխարհի ըսաւ, Յիսուս ըսաւ, ես աշխարհ եւ երկինք իշխանութիւն ունիմ։ Ամէն։ Հալելույա։ Okay, հիմա մէկ միւս փորձութիւնը, ցատկէ եւ պիտի կամաց կամաց պիտի իջնես, կը կարդանք, քիչ մը ետք չի կարդամ ան մասը, բայց Յիսուս 40 օր վերջ ի՞նչ ըրաւ։ Յարութիւն առաւ։ Համբարձաւ։ Ոչ միայն չինկաւ եւ չի, բայց հակառակօրէն վեր ելաւ։ Գետնէն վեր ելաւ։ Կը հասկնաք որ յաղթութեան կեանքը որչափ աւելի լաւ է, քան թէ ինչ որ Սատանան կը փորձէ մեզի փորձութիւն տալ։ Հիմա առաջին փորձութիւնը, Ուրախութիւնը քարը հաց դարձնել էր, չէ՞ մը։ Ասիկա իմ գաղափարս է, բայց Յովհաննէս 21-րդ գլխուն մէջ, երբ որ աշակերտները ձուկը բռնեցին երեկան, արդէն Յիսուս ձուկ ունէր եւ հաց ունէր։ Ուրտեղէ՞ն առաւ ան հացը Յիսուս։ Ինքն էր։ Մտածեցի՞ք։ Ինքն է, բայց ան հացը, որ տուաւ աշակերտներուն, Carrefour-էն առաւ։ Շինեց։ Հաւանաբար քարերը հաց եւ ձուկ։ Քանի որ ձուկ կար։ Չենք գիտեր Lake Սեւանէն էր, լիճէն, թէ ոչ ուրտեղէն, բայց ես կը խորհիմ, եւ կրնանք երկինք հասնինք նէ, որ ան հացը եւ ձուկը քարերէն առաւ, քանի որ Սատանան Յիսուսի վրայ, այո, փորձութիւն չկայ, քանի որ Յիսուս յաղթութեան յաղթեց եւ կը սորվեցնէ իր աշակերտներուն եւ Յիսուս կը սորվեցնէ մեզի, ինչպէս տեղ չի տանք փորձութեան։ Փորձութիւնը միշտ կ'ըսէ, Աստուած կրնայ քեզմէ կը պահէ կոր ասիկա, կամ Աստուած ամենէ լաւ գաղափար ունի քեզի համար։ Քեզ անիկա էր, առաջին փորձութիւնը անիկա էր, Ադամ Եւային հետ, երբ որ օձը եկաւ։ Օ, Աստուած չ'ուզեր որ դու իրեն պէս ըլլաս, որ սուտ է։ Աստուած մեզի ստեղծեց իրեն պէս։ Իրեն պէս։ Եւ Սատանան եկաւ, օ, Աստուած չ'ուզեր կոր, եւ Աստուծոյ բարիութիւնն է, որ կը փորձէ մեզի կասկած բերել։ Նոյն ատեն, երբ որ փորձութիւնները կարդանք նէ, Սատանան խելացի չէ, բայց Սատանան բան է, խորամանկ է։ Քանի կ'ըսէ, եթէ Աստուծոյ զաւակն ես, խօսէ։ Եւ ձեւով մը, ով, Աստուծոյ զաւակն է, եթէ Աստուծոյ, պէտք է, քեզ ձեւով մը դժուար տեղ կը դնէ։ Դժուար տեղ կը դնէ եւ պէտք է մնանք Աստուծոյ խօսքին մէջ, որպէսզի տեղ չի տանք ան ձայներուն, որ կը փորձեն մեզի control, մեզի կառավարել, որպէսզի կարենանք Սուրբ Հոգին մեզի կառավարել։ Ամէն։ Եւ կը տեսնենք, որ հոստեղ Յիսուս 40 օր իր աշակերտներուն հետ կ'անցնէ եւ իրենց կը պատրաստէ, որ երթան ամէն աշխարհը, մինչեւ աշխարհին վերջերը, որ բերեն բարի լուրը, բերեն աւետարանը, բարի լուրը, որ Յիսուս ողջ է, բարի լուրը, Յիսուս իրենց կը սիրէ։ Բայց կ'ըսէ, առաջ որ երթաք, սպասեցէք։ Սպասեցէք, որ ստանաք Սուրբ Հոգի։ Սպասեցէք, որպէսզի Սուրբ Հոգիով զօրութիւնը եւ մկրտուիք։ Մկրտուիք Սուրբ Հոգիով։ Ի՞նչ է մկրտուիք։ Մկրտուիլը, ուրեմն ան բառը բապտիզմո, որ յունարէնով է, բարեկամ ունի, որ շատ կարդացած է, սորված է, եւ կ'ըսէ, որ ան բառը բապտիզմոն առաջին տեղը, որ կը կարդանք գիրքերու մէջ, բանի գիրքերու մէջ էր, cookbook, ինչպէս կ'ըսենք, Ճաշի, ճաշի։ Ճաշի գիրքերու մէջ է, եւ կը գործածեն բան, recipe, որպէս բաղադրութեան, հա, ինչպէս pickles, pickles-ը որ մէկն էր։ Թռչուն։ Ինչպէս թռչուն պիտի ընես։ Քանի որ թռչուն կու գայ վարունգէն։ Եւ վարունգը պէտք է բապտիզմո ընես։ Վարունգը պէտք է ան ջուրի մէջ դնես, ետքը տաք ջուրի մէջ, ետքը vinegar, որ մէկն է vinegar-ը։ Քացախի մէջ, որպէսզի վարունգը դառնայ թռչուի։ Եւ Սուրբ Գիրքը նոյն բառը կը գործածէ, բապտիզմո, մկրտութիւն, որ մենք կը մտնենք ջուրին մէջ, եւ մէջ մէկ մաս մը չի կայ, որ ջուրէն դուրս է։ Եւ ինչպէս որ վարունգը կ'ըլլայ կոր թռչու, մենք ալ նոր մարդ կ'ըլլանք կոր։ Եւ լաւ լուր մը կայ, քանի որ վարունգը թռչու կ'ըլլայ, բայց թռչուն ետ վարունգ չ'ըլլայ։ Ուրեմն Յիսուս կ'ըսէ, որ դուք Յովհաննէսի մկրտութիւնը ստացաք մեղքի, բայց մի քանի օրէն պիտի ստանաք Սուրբ Հոգիի մկրտութիւնը։ Եւ պիտի ստանաք։ Եւ ասանկ խօսելէն վերջ մէկ կտոր ելաւ երկինք։ Համբարձաւ։ Համբարձաւ։ Համբարձաւ եւ ասանկ վեր կը նայի։ գնաց։ Ո՞ւր գնաց։ Եւ ի վերջոյ, չենք գիտեր, 5 վայրկեան, 1 ժամ, 2 ժամ, 5 ժամ, չենք գիտեր որչափ կեցան ասանկ, բայց կ'ըսէ որ Աստուած երկու հատ հրեշտակ ղրկեց։ Եւ հրեշտակները ըսին. «Ինչո՞ւ մեր կը նայիք կոր։ Այս նոյն Յիսուսը, ինչպէս որ ետ պիտի գայ, բայց հիմա կարեւոր է դուք ըրէք ինչ որ ըսաւ ըրէք։ Գացէք, սպասեցէք, որպէսզի ստանաք»։ Եւ 10 օր սպասեցին, մինչեւ 50 օր եղաւ։ Ես կը հաւատամ, որ Յիսուսին համբարձումը շատ հոյակապ, շատ glorious, շատ փառաւոր համբարձում էր։ Անչափ փառաւոր էր, որ աշակերտները ըսին. «Պէտք է սպասենք։ Ուրիշ բան մը չենք կրնար անել։ 10 օր պիտի սպասենք»։ Չեմ խորհիր անչափ մտածեն, որ օ, ինչպէս պիտի ըլլայ, որ Սուրբ Հոգին գայ։ Կարծեմ իրենց միտքը Յիսուսին համբարձումն էր։ Յիսուսի համբարձումը, որ շատ փառաւոր էր։ Եւ ուրիշ մոռցան, ուրիշ բան մը կարեւոր չէ։ Պէտք է կենանք, ուր որ մեզի ըսաւ որ կենանք։ Մինչեւ որ ստանանք ինչ որ ըսաւ որ պիտի ստանանք։ Ինչո՞ւ համար։ Քանի որ իրենց կեանքը այն օրուընէ վերջ այլեւս պատրաստել էր Յիսուսի երկրորդ գալուստը։ Հալելույա։ Պատրաստել էր Յիսուսի երկրորդ գալուստը։ Անոր համար Յիսուս անանկ վեր ելաւ։ Գիտենք, քանի որ 40 օր որ իրենց հետ էր, կու գար կ'երթար, կու գար կ'երթար, կրնար նոյնպէս ալ երկինք երթար։ Ասանկ հոս է, հոս չէ։ Բայց Յիսուս որոշեց վեր ելլել ամենուն առջեւ, անանկ, անանկ ուժով, անանկ հոյակապ, glorious, փառաւոր, քանի որ անանկ ալ ետ պիտի գայ։ Ամեն, հալելույա։ Անանկ ետ պիտի գայ։ Եւ մինչեւ որ ետ գայ, կ'ուզէ որ մենք իրեն ճամբան պատրաստենք։ Ամեն։ Ամեն։ Եղա՞ւ։ Ժամանակը լաւ է։ Լաւ է։ Աղօթենք։ Աղօթենք։ Հալելույա։ Յա, Տէր Յիսուս, փառք կու տանք, որ դուն նոյնն ես երէկ, այսօր եւ յաւիտեան։ Հալելույա։ Եւ ինչպէս որ անցեալ շաբաթ տօնեցինք եւ այսօր կը տօնենք, որ դուն մեռար, բայց մեռար, յարութիւն առիր։ Եւ դուն յաղթեցիր, մահուան յաղթեցիր։ Ամեն, հալելույա։ Եւ ինչպէս որ հիմա կարդացինք Գործք Առաքելոց առաջին գլխու մէջ, դուն ըսիր աշակերտներուն, որ պիտի ստանան Սուրբ Հոգին, եւ նոյնիսկ որ Պենտեկոստը դեռ կայ մի քանի շաբաթ, բայց շնորհակալ ենք, որ այսօր ալ կրնանք ստանալ Սուրբ Հոգին։ Ամեն։ Լեցուիլ քու Հոգիովդ։ Ամեն, Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ ենք, որ դուն մեզի փոխեցիր, մեզի նոր անուն տուիր, մեզի նոր identity, նոր ինքնութիւն։ Ինքնութիւն։ Եւ կ'աղօթեմ ամէն անձ որ հոս է, ինձմէ սկսեալ, որ կարենանք քալել քու քալերուն մէջ։ Կարենանք ապրիլ կեանք մը, որ քեզի փառաբանութիւն կը բերէ։ Հալելույա։ Շնորհակալ ենք, որ դուն յաղթական ես։ Ամեն, հալելույա։ Եւ դուն մեզի յաղթական կ'ընես։ Եւ դուն մեզի ուժ կու տաս, որ կարենանք կեանք մը ապրիլ, որ յաղթական կեանք։ Ամեն, հալելույա։ Եւ կ'աղօթենք այսօր, Տէր Յիսուս, ինչպէս կը խօսենք քիչ մը առաջ, ինչպէս Յիսուս եկար դուն բժշկեցիր։ Եւ փառք կու տանք, որ դուն դեռ այսօր կը բժշկես։ Այսօր դեռ խաղաղութիւն կը բերես։ Այսօր ազատութիւն կը բերես։ Կ'աղօթեմ, որ հաւատքնիս աւելցնես, Տէր Յիսուս, որ տեսնենք քու հրաշքները, տեսնենք քու թագաւորութիւնդ գայ այս աշխարհի մէջ, ինչպէս որ երկինք։ Քու կամքդ ըլլայ հոս տեղ, ինչպէս երկինք։ Հալելույա։ Կ'աղօթեմ այս եկեղեցին համար, այս ընտանիքները, որ հոս են, որ դպչիս իրենց։ Ամեն, հալելույա։ Կ'աղօթեմ անոնք, որ հոս չեն այսօր, եթէ հիւանդ են կամ քեզմէ հեռու գացած են, կ'աղօթենք ամէն ընտանիքի համար, կ'աղօթենք ամէն ծնողք, որ հոս կայ, մեծ պապա, մեծ մամա, որ հոս կայ, որ իրենց հետ կ'աղօթենք, ինչպէս որ Joshua, Յեսուն ըսաւ. «Իմ եւ մեր տունը Տէրը պիտի պաշտենք։ Ես եւ իմ տունս Տէրը պիտի պաշտենք»։ Կ'աղօթենք, կ'աղօթենք ամէն ընտանիքի համար։ Նոյն ատեն կ'աղօթենք Հայաստանի համար, կ'աղօթենք հայ ժողովուրդին համար։ Դուն մեր ժողովուրդը պահած ես։ Տարիներով, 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 եւ մեզ, դուն ես որ մեզի պահած ես։ Մենք չենք, դուն պահեցիր հայ ժողովուրդը, դուն պահած ես Հայաստանը, քու կամքին համար, եւ կ'աղօթենք որ կարենանք քու քայլերուդ մէջ քալել։ Տէր Յիսուս, Տէր Յիսուս, շնորհակալ ենք քու լոյսիդ համար, քու լոյսիդ համար, աս տեղ, աս երկրի մէջ, որ քու լոյսը, Յիսուս, ոչ մեր լոյսը, բայց քու լոյսը, Հայր, ըլլայ Պարսկաստան, ըլլայ Ռուսաստան, ըլլայ Թուրքիա, ըլլայ ամէն քովի երկիրները, որ քու անունը փառաւորուի Հայաստանի միջոցով։ Ամէն։ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Ամէն։